Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih kepada Teungku host nyang ka geubri keu lôn keunoe dan juga kepada ureuëng-ureuëng laén dalam kamoe nyoe. Dalam kamoe nyoe na Pak Presiden kan, dan teungku-teungku laén beserta dengan ureuëng-ureuëng nyang teungoh nonton live nyoe. Jadi dalam kesempatan nyoe di saat tanyoe tapeugah masalah perjuangan kemerdekaan, meunyoe masalah merdeka, Aceh ka merdeka. Bahkan Aceh nyoe leubeh hayeue daripada wilayah-wilayah laén, provinsi-provinsi laén. Sebab pakon? Sebab Aceh lah nyang peumerdeka Indonesia. Cuma mengenai perjuangan nyang pernah geupeugah lé Wali, dari 1976, 25 ribée droe bansa Aceh keureubeuen, berakhir di thon 2008, awai thon 2005. Peue impian Wali adalah merdeka. Pisah droe daripada NKRI, pisah droe daripada Indonesia. Cuma peukara nyoe wujud peue hana wujud inoe. Jadi sama-sama tabuka mata pikeran geutanyoe, mata ulée geutanyoe, bahwa perjalanan Wali nyoe meunyoe lôn kheun, lôn dari awai lôn peugah memang gagal. Perjuangan Wali nyoe memang gagal. Berarti hana merdeka dalam hal nyoe, hana mampu tapisah droe teuh daripada NKRI, daripada Indonesia. Haba gasa tapeugah, ya, gagal. Adapun demikian, na sebahagian ureuëng Aceh hana setuju, sangat menyakitkan apabila tapaparkan dengan kata gagal. Nyoe payah tatanyong bak ureuëng-ureuëng nyoe. Teungku host, Teungku mati limit ureuëng-ureuëng nyang hana peugah haba. Nyan doubling lé su tu kan. Terima kasih, Teungku host. Adapun na sebahagian ureuëng inoe nyang mantong peugah perjuangan. Soe ureuëng nyoe nyang peugah perjuangan? Seutau ulôn dan nyang tanyoe sama-sama taalami di lapangan di Aceh, nyoe hana lé perjuangan. Dari thon 2004, 2005 sampai thon 2025 nyoe hana lé perjuangan. Nyang na perjuangan dalam TikTok, perjuangan peugah-peugah. Bahkan ilôn nyang sangat lôn keucewa di saat ureuëng nyang peugah-peugah perjuangan nyoe, droe geuh nyan hana jujur deungon identitas droe geuh, deungon diri droe geuh. Hana gentle, hana berani untuk menampakkan diri. Peugah haba di balek layeue, peugah haba pakai topeng. Lôn rasa nyoe sebagai pembodohan rakyat Aceh. Jadi, nan ilée, menurut lôn, perjuangan nyang geupeugah lé Wali dari 1976 sampoe thon 2004 awai thon 2005, lôn tegaskan inoe bahwa perjuangan nyoe gagal. Terima kasih. Tetap semangat dan istiqamah. Takbir tiga. Takbir. Allahu Akbar. Soe tanggapi silakan yuk, bèk meurumpok-rumpok mim dah. Bang RI BKGI mah, mungkin ka trép geudeungoe miyueb. Silakan Bang RI. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi ban lôn deungoe memang Teungku Raja, ban lôn tamong karena na kiriman tu lah. Hana sabe lôn deungoe, cuman bacut agak na lôn deungoe sekitar siminét bahasa gagal nyang ka geupeugah lé si Amar nyoe, keupeue lé? Nyan ban. Jadi lôn rasa makin keunoe bahasa si Amar nyoe ngon bahasa Teungku Syekhi nyoe kan brat ka sesat. Brat ka sesat mungkin lah. Nyan ban. Jadi ketika peue nyang ka lheueh geupeulaku lé ureuëng pelaku sejarah Aceh nyoe ditantang oleh ureuëng-ureuëng nyang hana kapasitas di dalam perjuangan Aceh. Nyan ban. Pakon lôn peugah lagèe nyan, lôn rasa almarhum Wali Hasan di Tiro nyoe adalah salah sidroe ureuëng nyang berani mencetuskan ataupun ureuëng memang nyang sangat dikenal di seluruh dunia. Arti jih peue? Arti jih almarhum Wali Hasan di Tiro adalah salah sidroe sosok tokoh nyang sangat luar biasa. Ka tokoh sosok sejarah bansa Aceh nyoe dipeukabeh oleh ureuëng-ureuëng nyang sangat hana kapasitas. Nyan toh ureuëng hana kapasitas, ya ureuëng-ureuëng nyang meupeugagal peue nyang ka lheueh geupeugah lé almarhum Wali. Nyan ban. Jadi lôn rasa sangat hana bijak dan sangat hana etis ketika geutanyoe bansa Aceh tadeungoe haba-haba ureuëng memang nyang hana kapasitas di dalam bumoe Aceh nyoe, di dalam bansa Aceh nyoe, peulom di dalam pelaku sejarah Aceh. Nyan ban. Lôn sendiri pun memang kurang kapasitas di dalam perjuangan ataupun di dalam sejarah bangsa Aceh nyoe, tetapi lôn hana lôn peukabeh. Peulom sejarah nyoe lôn rasa sangat harus tajaga, harus tajaga, harus tapupuk dan harus tabri pemahaman-pemahaman ke depan keu aneuk bangsa. Nyan ban. Memang tujuan dan cita-cita wali hana meusampoe saat nyoe lom, memang. Nyan ban. Tetapi bukan berarti gagal. Alangkah bijak jih meunyoe geutanyoe ureuëng nyang beretika, ureuëng nyang bermoral, ureuëng nyang na akhlak, na tata krama, peulom ureuëng nyang na pendidikan, sangat hana pantas tapeuteubiet kata-kata bahwa saja perjuangan wali nyoe ka gagal. Tetapi gohlom meusampoe, gohlom troh ban heuet, leubeh bijak lôn rasa kata-kata nyan. Ban troh singoh, insya Allah meuseu. Troh peue nyang ka lheueh geuheuet lé almarhum Wali Hasan di Tiro nyoe geupeutroh meuseu. Ureuëng nyoe ho taba peue tapoh maté keudeh. Bék diduek lam bumoe Aceh. Peue takoh takue keudeh, tajok keu yé keudeh. Kan lagée nyan basa rasa jih. Nah, menjadi sangat disayangkan ketika ureuëng nyang hana kapasitas di dalam perjuangan almarhum Wali Hasan di Tiro nyoe menyampaikan narasi-narasi yang murahan, menyampaikan narasi-narasi yang sangat amis. Lôn rasa beuna Teungku Raja. Jadi, bagi ureuëng geutanyoe mandum, soe nyang peugah-peugah perjuangan wali na gagal nyoe, jeungkal ju bahwa si ureuëng nyan memang ureuëng nyang hana kapasitas di dalam perjuangan bangsa Aceh. Bahwa saja ureuëng nyan memang ureuëng nyang hana etika di dalam bumoe Aceh. Bahwa saja ureuëng nyang hana pendidikan bacut pih nyang na di muka bumoe nyoe. Lagée nyan mantong. Nyan ban. Jadi, lôn rasa meunan Teungku Raja bacut tanggapan bak lôn. Lôn hana that lôn tanggapi panjang lebar, nyang lôn tanggapi mantong bahwa saja ureuëng nyan memang ureuëng nyang sangat hana kapasitas di dalam masalah perjuangan bangsa Aceh. Dah, nyoe biar tayue tanggapi kan bak Kada SP dan bah. Nah, silakan. Bèk meureubo-reubo mim, bah. Jadi, mungkin Bro SP. Yang pertama pun, lôn adalah saboh bangga Mister Raja na kesempatan diskusi. Lôn jinoe baru layak lôn diskusi kepada tokoh-tokoh yang setuju perdamaian Aceh menuju 2050. Dari jinoe sampai 2050, yang setuju perdamaian Aceh berjalan sampai 2050, nyan lôn baru layak lôn diskusi ngon ureuëng nyan. Selain daripada nyan, lôn anggap nyan ureuëng yub bru. Hana layak dengan KSP berdiskusi dan KSP pih hana layak berdiskusi dengan mereka. Beh watée lôn. Meunyoe ka setuju lé Aceh perdamaian menuju sampai 2050, nyoe KSP baru layak. Lôn lakée tulông bak ureuëng droeneuh. Dan lôn pih, lôn lakée tulông pih bak ureuëng droeneuh nyang hana layak, memang lôn tulak. Meunan na, Mister Raja. Betul, betul. Silakan ureuëng droeneuh, soe tanggapi, silakan. Ulôn tuju keu Pak Presiden. Tadi hana lé, ya, tuju keu Pak Presiden dulu dia. Silakan, Pak Pres. Baru ni hotel baju. Bèk guna tanggapi, mak. Hana guna tanggapi. Kan nyang geupeugah lé Bang Eri saya. Siapa? Bang Eri, mungkin na deungoe roh na. Oh, Eri, ya, meunyoe Eri peugah ya. Memang menurut jih peugah keu hana gagal, berarti meunyoe Aceh gohlom merdeka, Aceh mantong lam NKRI, berarti mantong serupa gohlom negara, gohlom merdeka, berarti gagal gohlom merdeka Aceh jih. Gagal jih nyan mantong. Gagal gohlom jeuet provinsi nyan saboh negara. Provinsi nyan teutap provinsi, cuma nyang na MoU Helsinki lagèe KSP peugah tadi. Nyang na MoU Helsinki, cuma pajan berakhir hana tujuan. Pajan berakhir, posisi Aceh lagèe nyan, kira singoh keu muprang lom. Karena ureueng galak muprang, nyang baru berakhir ada nyan kan. Nyoe hana muprang sampai kiamat. Hana 50 thon sampai kiamat. Hana berakhir MoU kan. Karena Aceh mantong lam NKRI. Watèe masa Wali pun Aceh lam NKRI. Cuman Wali peugah bahwa Aceh saboh negara. Nyan Wali peugah, tapi realita jih Aceh tetap dari thon 1949 Aceh lam NKRI. Cuman beda jih lé keureubeuen ureueng 150 ribèe leubeh keureubeuen, dinoe, deungon na teujadi tsunami, teujadilah MoU Helsinki. Ha, nyan nyang na jinoe jeuet tapakèk, han jeuet tapakèk, nyan keuh nyang na ata nyan. Ha, jadi meunyoe beurakhé jih, ya teugantung meunyoe ureueng muprang lom, ha, bisa saja nyan beurakhé. Ha, atau bisa saja MoU jalan laju, ureueng muprang, muprang laju. Ha, baru beurakhé watèe neugara ka merdeka. Watèe neugara Aceh ka merdeka, ha, nyan berarti hana lé, ha, MoU Helsinki, karena berarti Aceh nyoe sebagai negara, berarti Indonesia hana lé administrasi nyoe di Aceh, hana lé Pangdam, hana lé Polda, hana lé péng. Nyan baru mungkin gadôh, peue kheun nyang na pada RI nyan. Nyan baru gadôh. Lôn kira meunan, Teungku Raja, lôn kira nyang beutôi cit ka KSP peugah, malah kon 50 thon bisa sampai kiamat. Atau bisa singoh ka gadôh meunyoe sumpah merdeka Aceh, ka gadôh singoh ata nyan. Tapi nyan gohlom na tanda-tanda Aceh nyoe merdeka gohlom na. Bacut gohlom na. Lam lumpoe hana teumé lom merdeka, kondisi Aceh lagèe nyan. Oke, lanjut. Karena meunoe aduen presiden, pakon lôn peugah, lôn punya wacana besar Aceh menuju perdamaian nyoe sampai 2050. Karena meunyoe ka setuju rakyat Aceh nyoe mandum, nyoe hana treb tapeugét ureueng Aceh meugaji dalam 2 thon seuleusai. Mandum ureueng Aceh meugaji. Meunyoe ka setuju ata nyoe ilèe. Tapi meunyoe nyoe hana setuju, nyoe sulet untuk tapeucapai ureueng Aceh meugaji. Watèe KSP peugah ureueng Aceh meugaji, bèk teubayang jeuet keu peugawai neugri. Kon meusti keunan mantong. Ka na lapangan keureuja, ureueng ka meugaji. Nyan nyang maksud KSP peugah, ureueng Aceh mandum meugaji. Tidak meusti jeuet keu peugawai neugri mandum. Mudah lapangan keureuja, ureueng Aceh ka na gaji. Lanjut. Nyang ka beutôi ya, leupah lôn tamah-tamah lé, kan, tinggai dinoe perspektif ureueng Aceh. Mau merdeka, merdeka hanya untuk pungo-pungo droe tok, atau memang teurimong peue nyang ka na di Aceh? Atau mau merdeka, ya, peugöt lom gerakan merdeka, kan? Tinggai lhèe boh pilihan jih. Ilôn setuju, ata KSP peugah setuju. Karena lôn ka lôn evaluasi panyang memang, bahwa Aceh memang nyang na keuadaan nyan tok. Untuk harapan jeuet tateubiet saboh neugara Aceh nyan ada itimoh, igoe-igoe manok hana. Hana ata nyan. Pakon hana? Karena memang geutanyoe nyoe ka meuikat meuhuköm Indonesia nyoe brat that. Brat that. Dan geutanyoe ka jeuet sebuah pulo kecil lagi. Masyarakat 55 juta. Kemudian geutanyoe di luar nanggroe pun nyang keuneuk jak usaha talakèe sokongan internasional lagèe si Turki nyang ka na hubungan bilateral ngon Indonesia. Keuneuk lakèe dukungan bak Malaysia nyang jeuet talango laôt. Nyan pun hete, awaknyan ka na hubungan bilateral, harôh jaga antara hubungan nyan. Bak Singapura meunan cit nyang toe-toe deh, bak Thailand deh nyang toe-toe that deh. Ha, hana cit nyan, apalagi tajak u Eropa. U Eropa nyang ka beda bahasa kan. Ha, seumaken hana tanda-tanda nyan. Maka lôn setuju, pakon inoe lôn setuju ata nyan. Karena setelah lôn evaluasi panyang hana ata nyan memang. Hai wali mantong, kiban jenius wali. Ureueng pernah jeuet keu duta keliling PBB. Berarti na hubungan internasional. Tapi terakhir kan hana mampu cit. Até tapeugah meunan kai peugah geutanyoe tahina wali. Nyan ban di-framing keunan. Jadi hék that-that droe Aceh. Oke, lanjut Teungku KSP, kali nyoe ka cocok droe keu lôn diskusi. Oke, lanjut. Oke, jroh Teungku Ahmad. Bèk lé kata SP nyoe, Bang RI nyoe, laju. Tanggapi. Jroh. Jroh, Teungku Raja. Jroh, terima kasih Teungku Raja. Lôn rasa bansa Aceh pun hana mengkhianati perdamaian nyoe kan, KSP. Dan sangat, sangat, sangat merawat perdamaian nyoe kan, KSP. Karena lé, nyan nyang peureulèe peugah. Nyan poin pertama lé nyang harôh taakui mandum. Lôn pribadi pun sangat mendukung perdamaian nyoe supaya apa? Nanggroe geutanyoe nyoe beudamai, bèk na lé karu sabe keudroe. Tetapi bahasa-bahasa Syekh nyoe selama nyoe memperkeruh suasana. Sangat memperkeruh suasana bahasa Syekh nyoe. Lôn rasa sidroe ureueng ka tuha, hakon lé lagèe nyoe bahasa Syekh. Ka geupeugah wali gagal, ka geupeugah wali salah. Sama lagèe si Ahmad. Lôn rasa kon salah sidroe su nyang harôh jiteubiet dari sidroe ureueng tuha. Tetapi lôn sangat memaklumi. Lôn memaklumi mungkin faktor usia Syekh nyoe ka sangat ka sangat kiban, jadi wajar-wajar mantong gobnyan teubiet narit-narit nyang bisa memecah belahkan nyan ban. Dan lôn nyang sangat lucu lom, ketika Syekh nyoe hana mengakui kehebatan Wali nyang ka geupeugah gagal perjuangan nyang ka lheueh geupeugah di Wali. Dan gobnyan sendiri ingin meucok perjuangan ataupun ingin meupeumerdeka Aceh dari jaroe gobnyan. Kan sangat lucu narasi nyang geuteubiet lé Syekh. Arti jih peue? Hana pat saboh peuneumat bahasa-bahasa nyang geupeugah lé Syekh nyoe. Uroe nyoe geupeugah meunoe, singoh geupeugah meudeh, lusa geupeugah beudeh. Adak jeuet, lôn saran nyoe mandum bak na nyoe sekitar 80 ataupun keu 20 droe ureuëng deungoe nyang toe ngon peumerintahan Aceh kali nyoe, neujok ju péng keu Syekh, neusak ju péng lam babah Syekh nyang teungab keudeh. Neujok ju saboh buet keu Syekh supaya na buet nyang menghasilkan uang keu Syekh, karena selama nyoe Teungku Syekh nyoe hana menghasilkan apa-apa, maka jih mengeluarkan habis-habis narasi yang memecah belahkan bangsa. Ka geuplueng. Watée tapeugah lagée nyan ka geuplueng. Sebab pakon? Peue nyang tapeugah beutôi. Tanai Mister Iperhun. Mister. Ka geuplueng. Iperhun. Karena meunoe Syekh ka seuide ngon lôn. Nyan ban. Jadi, karena ureuëng nyang ka seuide ngon lôn, lôn sayang that keu ureuëng nyan. Meunoe, meunoe, meunoe. Lagée ma, hana lôn beureueh, hana lôn beureueh. Betul. Hana lôn beureueh, hana lôn beureueh. Bacut lé, jadi peue-peue nyang lôn peugah nyoe, ka keunong ateueh gobnyan langsung. Jadi beutôi. Meunyoe gobnyan hana geutreun, tolong tanggapi. Nyang peureulée lôn peugah bunoe. Bék neupeugah-peugah masalah Wali nyoe ka gagal, Wali nyoe salah melakukan perjuangan. Oh, nyoe droeneuh hireuen geumeulanjutkan lom perjuangan Wali, ya silahkan. Malah droen sangat menginginkan, sampai-sampai neupeugah droen geumeucalonkan sidroe gubernur 2030 ukeue nyoe supaya jeuet neupeumerdeka nanggroe. Kan hana sinkron bahasa nyang geuteubiet lé Syekh. Nyan, bah, jadi jaklah. Jinoe, sama-sama tarawat perdamaian nyang ka na di Aceh. Dan ketika ingin melanjutkan perjuangan Wali, jak talakukan dengan cara-cara yang lebih elegan, dengan cara-cara yang lebih berpendidikan. Lôn rasa lebih bijak lagée nyan. Nyan, bah. Jadi ketika na ureuëng nyang hana kapasitas di dalam sejarah bangsa Aceh nyoe mengatakan sejarah Aceh nyoe ka gagal, seolah-olah kan gobnyan le that ka lheueh geupeugah sejarah keu bangsa Aceh, padahal hana sapeue-sapeue. Nyan nyang peureulée lôn peugah. Jadi ka geuplueng, ka geuplueng nyan kan arti jih peue? Nyoe gobnyan ka geutreun langsung lagée arti jih peue? Peue nyang lôn peugah nyoe memang beutôi lagée nyan, memang meunan kheueh gobnyan nyan. Meunan bak lôn maju Teungku Raja. Nyan mata peureulée keu nyan awak ni gubernur nyan 2030, banyak kamoe nyan Syekh nyan. Seubeuna jih kanda, lôn kon benci lôn ngon Syekh nyoe. Malah ka diplueng keu sayang. Ka rasa sayang watée gobnyan live, deungon live gobnyan, tangieng muka gobnyan, sangat menyayangkan gobnyan. Ka sayang, jadi peue hana lé peumasukan sapeue-sapeue, hana lé wibawa gobnyan bak bangsa, bak mata bangsa Aceh nyoe. Ka rhot keu sayang, kon lé keu benci. Nyan, bah. Jadi, tetapi watée na ureuëng nyang dukung-dukung gobnyan lagée nyan. Uroe nyoe gobnyan ka geupeugah beh peukara buet alasan sidroe. Oh, watée sigoe dua nanggroe, watée geuh, gobnyan teuntang teuntra Wali. Trok woe lam nanggroe, uroe lakée tampok lé sama leubeh sidroe ka teungab tu. Meunoe, meunoe, bacut kan. Nyan, Syekh nyan sidroe presiden tu. Presiden Aceh. Presiden na boh-boh keudroe. Mister, Syekh nyan adalah ureuëng nyang suah lôn peupayong dan lôn peulindong, karena setuju perdamaian Aceh sampai 2050. Nyoe lé, lôn ka suah kujaga dan kupeupayong gobnyan. Karena ilôn tokoh-tokoh nyang ka setuju perdamaian Aceh sampai 2050, nyoe lôn suah lôn peupayong dan lôn lindong gobnyan. Maka jih kanda, bacut, bacut tu buat kanda. Bang Kenneth, bacut lé. Jadi kanda, neutulông sampaikan bak Mualem, bak wali nanggroe, neujok péng jok keu Syeki meu-10 juta, meu-50 juta, ataupun neujok buet jok keu Syeki, nyak teungab bak saboh sagoe keudeh. Nyang lé, bék lé jak peupeucah-peucah bangsa Aceh lé gobnyan. Lôn rasa lagée nyan leubeh bijak, boh. Karena sayang ka tangieng. Ya. Tapi meunyoe bacut Bang RI. Jadi kan uroe nyoe, tapi meunyoe meunurot lôn kalon, daripada beuklam, Bang RRI. Sabab meunoe, uroe nyoe memang beutôi dan memang mengarah that geupeugah haba Syeki. Mungkin droeneuh hana neudeungoe bunoe. Ban cara-cara jih memang. Lihat untuk masalah, lagée droeneuh peugah masalah gagal, nyang peugah nyan. Bahasa nyang paling ideal meunurot lôn pada kiban lagée jih. Nyang paling ideal selain gagal. Oke, Bang Mumun, maka jih lôn peugah dari awai phon bunoe, Syeki, haba Syeki hanjeuet tamat. Uroe nyoe bunoe, singoh meudeh, lusa meudeh. Nyan harôh tapeugangi. Pakon lôn peugah lagèe nyan? Ka 2 thôn ka lôn seutôt Syeki, haba Syeki nyoe hana pat tamat. Lagèe droen peugah, uroe nyoe agak beutôi neupeugah haba dibandingkan deungon beuklam. Nyan arti jih peue? Kan memang hana pat tamat. Untuk malam bisa berubah lom, bisa beda lom. Nyan ban. Nyan bacut poin. Jadi, nyang meunurot lôn Teungku Mumun, bahasa jih leubeh jroh. Nah, lé, bèk tapeugah gagal. Gagal nyoe sangat, sangat geusayangkan sampai almarhum Wali sendiri meuninggai, sampai habéh umu geuh bak geupike keu bansa Aceh nyoe. Nyan ban. Alangkah leubeh bijak bèk tapeugah gagal. Gohlom meusampoe, gohlom trok lagèe ban hajat. Nyan leubeh bijak lom. Toh-e toh-oh teungoh, insya Allah teungoh geubi lé Tuhan, geubi lé Allah. Troh peue nyang lagèe heuet Wali nyan troh teungoh. Kan tanyoe nikmati cit. Bukan berarti geutanyoe hana menerima perdamaian, tidak. Tetapi seiring berjalannya waktu, marilah sama-sama tajaga perdamaian nyoe dan talanjutkan kembali perjuangan Wali. Kiban talanjutkan perjuangan Wali, na bak pemimpin Aceh, na bak petinggi-petinggi Aceh dengan menyelesaikan seluruh permasalahan MoU Helsinki. Geurasa kan saboh perjuangan cit nyang geulakukan lé Mualem nyoe kan perjuangan cit nyoe keu depan. Nyan ban, kan gohlom gagal berarti nyoe. Tapi nyoe bahasa Syeki dan si Amar nyang di MIP nyoe gagal, ka lôn peugah, ureueng nyan hana kapasitas sapeue. Ureueng nyan kan tokoh Aceh. Lagèe Syeki meubuet tan geuh. Keupeue jak peugah gagal? Keucuali Syeki nyoe salah sidroe tokoh hebat Aceh. Dan lagèe si Amar nyoe, soe jih? Hanya seorang TKI deh. Jak peugah perjuangan Wali nyoe gagal, kan sangat, sangat, sangat disayangkan ketika ureueng-ureueng rendahan. Teungku Raja, nyan droe kan bèk na masalah serang pribadi kan. Meunoe mantong RI, meunyoe masalah droe. Lôn gohlom habéh, bèk lé sambung-sambung lé, lôn gohlom habéh, makajih ka bèk kacau. Sigohlom lôn gohlom habéh, kan? Teungku Raja tulông lé, Teungku Raja tulông lé nyoe peugah haba sidroe-droe. Tulông apa, lé. Tulông lé, sidroe-droe peugah haba. Bèk karu-karu sabe lagèe nyoe Teungku Raja. Nyan ban. Jadi Teungku Raja kan watèe lôn peugah haba. Iya, silakan. Nyan ban. Jadi nyang peureulèe lôn peugah lagèe nyan Bang Mumun. Jadi ketika na ureueng-ureueng nyang hana berkapasitas di dalam masalah Aceh nyoe, berbicara nyan sangat disayangkan. Apalagi meupeukabeh bansa Aceh nyoe lé ureueng-ureueng memang nyang sangat rendah. Faktor rendah lôn peugah. Syeki hana buet, nyoe na buet hana lagèe nyoe. 24 jeuem bak TikTok, ang ung ang ing ang ing sabe. Dan ketika na TKI, TKI yang harus bekerja sebagai tenaga kerja Indonesia di luar negeri, bekerjalah dengan bijak. Jangan mempeukabeh perjuangan-perjuangan ataupun mempeukabeh tokoh-tokoh pelaku sejarah Aceh. Nyan nyang peureulèe lôn peugah. Jadi bèk na lé lah, nyoe TKI, TKI mantong lah, kerjalah dengan bijak ini supaya bèk dipulangkan kembali ke Indonesia. Terima kasih. Teungku, di kanda SP baru ni pendapat beda-beda, hana masalah kan? Nyang beda ada benar. SP lé, Teungku Muharram, Teungku Muharram nyan. Bèk kanda Teungku Muharram lé ka panahan. Nah, tengok. Boleh, boleh. Teungku Muharram tinggal ban ke, nah, boleh. Lanjut kanda SP. Itu nyang meunoe. Lôn meusé peugah Wali adalah tokoh gagal. Lôn salah sidroe ureueng nyang pasang badan bahwa Wali itu benar. Pakon lôn peugah meunan? Gohlom na tokoh Aceh dari kerajaan prang ngon Belanda sampai inoe hat, sampai sigohlom óh 2004 nyang sanggup membawa pengakuan internasional bahwa pemerintah Indonesia harus peugöt MoU dengan pihak GAM. Pihak GAM nyan adalah ideologi Teungku Hasan di Tiro. Nyan meunyoe na tanyong bak lôn. Lôn hana cit sabe-sabe pasang badan bahwa kerja-kerja politik Teungku Hasan Tiro luar biasa untuk Aceh, layak mendapat gelar sebagai pahlawan Aceh. Gèt, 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 SP, gèt. Jroh dia. Silakan Teungku Muhammad. Gèt, Teungku Raja dan Teungku laén-laén. Kan? Jadi, lôn inoe lôn Meunoe na dua boh peukara mengenai perjuangan dan damé. Lôn rasa antara damé deungon perjuangan nyoe beda jih. Meunyoe perjuangan Wali nyoe sunggoh beda. Peue geukheun menentang langsung pemerintah Indonesia. Damé nyoe adalah ka damé tanyoe. Berarti hana lé perjuangan. Di saat tanyoe ka damé, ka setuju tanyoe damé dengan antara RI dengan GAM, tanyoe dalam kata tidak langsung hana lé perjuangan nyang pernah geupeubuet lé Wali. Sabab peue? Perjuangan Wali harôh neuteupeue lé ureuëng droen mandum, nyoe bertentang keras dengan pemerintah Indonesia. Jadi hana sama jih, ata dua boh nyan jih clash masing-masing. Jadi bék nak peugah lé ureuëng droeneuh tanyoe harôh tatueng damé, óh lheueh nyan harôh perjuangan. Kiban na? Perjuangan kiban nyang ureuëng droeneuh maksud? Meunyoe berjuang di bawah NKRI, yes. Kan? Ilôn setuju. Hana lôn bantah. Tapi meunyoe neupeugah neupeurjuang ikot geunaréh nyang ka geupeugah lé Wali Teungku Hasan di Tiro, nyoe bertentangan, hana jih. Teutap meulawan. Hana damé nan, lawan. Meunyoe ka neupeugah perjuangan ureuëng droeneuh harôh lawan pemerintah Indonesia. Hana tueng damé nan. Tapi meunyoe ka neutueng damé, maka perjuangan nyoe dalam kata tidak langsung gugurlah kata perjuangan. Nan ilée, teutap seumangat dan istiqomah. Izin Teungku Raja. Assalamualaikum, izin Teungku Raja peugah haba. Terima kasih. Oke, lanjut. Assalamualaikum mandum, rakan-rakan lôn mandum. Khusus jih terkait dengan perjuangan. Yang pertama, sigohlom tanyoe jiôh-jiôh tapeugah haba tentang perjuangan, pahami dulu pengertian perjuangan, kan? Nah, perjuangan nyan kan kon hanya memegang alat senjata saja. Barang kapat, tanyoe selama mantong udeb tetap terus berjuang untuk menjadi lebih baik. Karena tujuan dari perjuangan adalah kemerdekaan, keadilan, kesejahteraan. Kon nyan. Nah, meunyoe tapike ureuëng ka damai, berarti gugurlah kata perjuangan, salah meunyoe bak lôn. Pakon, walaupun kondisinya ka damai, tapi mantong na ketidakadilan yang terjadi. Mantong na masyarakat tanyoe nyang hana sesuai dengan harapan, hana normal udeb. Bahkan na nyang hana rumoh, na nyang deuk, na nyang hana pekerjaan, macam-macam lah permasalahan nyang na di masyarakat tanyoe. Berarti mereka masih perlu mengevaluasi hasil dari perdamaian tersebut. Karena setiap na perdamaian, pasti na MoU. Arti MoU itu kan kesepakatan dua belah pihak yang bertikai. Nah, dari MoU nyan, nyan yang harus dievaluasi secara mendalam selama nyang ka berjalan 20 thon nyoe. Kalon MoU toh nyang gohlom berjalan. Nah, jadi di saat takalon ata MoU nyan ternyata masih ada, nah, di sinan keuh lahir lagi perjuangan. Pakon? Memperjuangkan hak-hak tanyoe nyang gohlom terealisasi di MoU bunoe. Jadi, bék sagai neupeupatah semangat orang yang mau berjuang. Yang pertama, kesalahan fatal adalah menyalahkan sejarah ataupun pejuang-pejuang yang lama. Yang kedua, meremeh-temehkan orang-orang yang masih punya niat perjuangan ke depan. Oh, nan ilée. Jadi, tolong, bak rum barang kapat jeuet neuék, bék sagai neupeupatah semangat gob. Karena pakon? Tanyoe pasti punya individual different. Pasti na perbedaan masing-masing, perbedaan karakter, perbedaan berbicara, saling menghormati, saling menghargai. Jadi, meunyoe neumunculkan selalu polemik-polemik lagée nyan, nyan pasti akan diserang terus tanyoe. Nah, di sinan keuh terjadi bak rum karu, karu, karu sabe. Tapi cobalah hargai, bandum peureulée perjuangan. Khusus jih keu Teungku Amar. Nyoe hék that tapeugah Teungku Amar nyoe kan ka peuet uroe ngon uroe nyoe, mantong sabe geupeugah ka patah seumangat, patah seumangat. Di saat tanyoe ka merdeka di luwa nanggroe, jangan remeh-temehkan yang ada di Aceh. Nyan sigoe teuk lôn peugah Teungku Amar. Silakan. Teungku Raja, lôn tanggapi bacut, jeuet? Teungku Raja. Lanjut ju. Oke, geuh jroh, terima kasih. Jadi, luar biasa nyang geupeugah lé Kak Ratu, pahami dilée peue arti perjuangan. Ka meunan lé? Nyan nyang phon meunan. Jadi, almarhum Wali Hasan di Tiro pun geupeugrak, geupeunyata keumbali perjuangan bak 1976 nyan. Karena apa keuh? Karena ketidakadilan yang dirasakan oleh rakyat Aceh. ketidakadilan yang dirasakan oleh bangsa Aceh. Maka jilah geugeraklah, geupeunyata kembali perjuangan nyang geunyatakan bak 1976. Nyan nyang phon Teungku Amar, neupahami lé peue arti perjuangan nyan. Nyan. Dan nyang keudua, watée neupeugah nyoe perjuangan dengan perdamaian nyoe hana sama, lôn rasa droeneuh pun kureueng mantong pemahaman ataupun kureueng iéleumé inan. Lahirnya perdamaian nyoe ya karena ada perjuangan. Jadi kedua belah pihak antara RI dan GAM ini menyepakati kesepahaman. Nyan ban, jadi perdamaian nyoe lahir dari perjuangan. Deungon na perjuangan lahirlah perdamaian, Teungku Amar. Dan berarti ka lheueh damai nyoe bukan berarti perjuangan nyoe ka selesai, bukan berarti perjuangan nyoe ka berhenti, tidak, Amar. Mantong berlanjut, mantong berlanjut nyang geujalankan oleh tokoh-tokoh Aceh saat nyoe. Ya, inoe untuk saat nyoe, ya oleh petinggi-petinggi nyang na di Aceh. Memperjuangkan hak-hak nyang ka lheueh geusepakati oleh kedua belah pihak nyang gohlom terpenuhi. Nyan terutama lé Teungku Amar. Jadi meunyoe neupeugah lé droe perjuangan ngon perdamaian nyoe hana sama, lôn rasa droeneuh iéleumé droe mantong ubit that, mantong manyak that. Jadi wajar-wajar mantong ketika droe neupeusalah perjuangan nyang ka geugerak lé Wali, lagée sampai neupeugah salah nyang ka geupeubuet lé Wali, sampai neupeugah soe tanggong jaweueb mandum nyan. Jadi nyan salah, neumeurunoe lé lah Amar. Neumeurunoe lé supaya nyak muphom. Nyan ban lôn rasa lé seupeurapat lagée tu, lagée Kak Ratu peugah nyoe. Jadi keu depan nyoe, tokoh-tokoh Aceh nyoe teungoh berjuang, teungoh geuberjuang untuk memenuhi hak-hak yang harus dipenuhi oleh RI untuk Aceh. Nyang meunan jih Teungku Amar, bék meukalon-kalon neupeugah-peugah haba. Lanjut. Aduen RR. Lheueh almarhum Teungku Hasan di Tiro sebagai wali nanggroe, peue na neuteupeue jinoe di Aceh ka na wali barô? Meunoe Teungku KSP. Lôn hana lôn meukaji keunan. Nyang lôn kaji tokoh-tokoh Aceh, tokoh-tokoh Aceh memang nyang harus geuperjuangkan. Memang nyang harus geuperjuangkan hak-hak bansa Aceh, supaya keuadilan bansa Aceh nyoe meureumpok. Bah pun hana meureumpok 100%, meureumpok meupadub ploh persen. Nyan terutama ilée. Nyan ban. Teuk KSP ulang khusus pertanyaan keu Aduen RR. Setelah almarhum Wali Teungku Hasan di Tiro, peue na neuteupeue inoe di Aceh ka na wali barô, Wali Seunambong? Beutôi, beutôi. Di Aceh na wali nanggroe, Malik Mahmud. Oke, beutôi memang nyan. Nyan dari hasil MoU cit. Nyan dari hasil MoU cit lahirlah wali bak bansa geutanyoe Aceh. Nyan ban. Cuman kan bah pih beda nama, tetapi mungkin tujuan yang sama. Nyan ban. Jadi, bunoe kandak, lôn ketika lôn deungoe haba-haba ureuëng nyang peukabeh peujuangan, lôn teupeh. Bah pih lôn memang kadang-kadang menurut, hana that muphom bagian nyan, tetapi teupeh. Arti jih peue? Bék neujak peukabeh tokoh-tokoh Aceh nyang ka geupeulaku seujarah di bumoe Aceh nyoe, di bansa Aceh nyoe. Nyan ban. Jadi ketika na Syekh mempeukabeh peujuangan nyang ka lheueh geupeugrak lé wali, dan ketika na Syekh Amar nyoe nyang ka lheueh geupeugagalkan peujuangan nyang geupeugrak lé wali, soe ureuëng nyan? Syekh soe? Kon soe-soe jih. Nyan ban. Dan Syekh Amar nyoe soe? Kon soe-soe jih. Syekh Amar nyoe hana salah sidroe TKI yang menggantungkan nasibnya di luar sana. Ya, pertahankan nyan mantong, bék peusalah wali, bék peugagal ya perjuangan nyang ka lheueh peugét lé wali. Nah, meunan lôn rasa. Jadi, bék lé lah narasi-narasi. Memang Syekh selama nyoe ka terlalu kelewatan memberi narasi-narasi pemecah belah nyang na bak Syekh. Nyan ban. Kiban Abu Raja, jilôn tanggapi bacut. Lanjut ju. Ho, neu Teungku host. Hamo ju, ada tu ada yang ri. Ya, ya, lanjut ju, lanjut ju, lanjut ju, Mamat. Jadi, peukara nyoe memang different kan, lagée sesuai lagée nyang ka geupeugah lé Kak Ratu. Jadi, different nyoe perbedaan kan. Kan. Jadi, meunoe, meunyoe Perjuangan yang di bawah pemerintah Indonesia, ya lagée ureuëng droeneuh peugah. Tapi perjuangan nyang harôh ureuëng droeneuh teupeue, perjuangan nyang di bawah damé nyoe deungon perjuangan Wali nyoe beda. Perjuangan Wali nyang geupeugah lé Wali adalah perjuangan supaya Aceh pisah daripada Indonesia. Nyan perjuangan Wali. Hana ingin nyang merdeka daripada Indonesia. Bermakna tanyoe na negara droe teuh, harus na negara droe teuh. Harus na bendera droe teuh, maka jih Wali geuciptakan bendera. Bendera bintang buleuen. Nyoe setuju kan lôn peugah kan? Bendera bintang buleuen adalah simbol perjuangan Wali. Nyan nyang meunyoe ka neupeugah lé ureuëng droeneuh perjuangan, perjuangan di bawah damé, bermakna perjuangan nyang ureuëng droeneuh pupuk inoe adalah berjuang untuk mensejahterakan rakyat, untuk bi kehidupan rakyat supaya udeb rakyat nyoe seunang. Tapi perjuangan nyang ureuëng droeneuh pupuk nyoe adalah perjuangan di bawah NKRI dalam Indonesia. Jadi beda antara perjuangan ureuëng droeneuh nyang tueng damé nyoe dengan perjuangan Wali nyang ingin keuneuk cok Aceh nyoe merdeka seuutoh jih daripada kekuasaan Indonesia. Jadi sangat beda na. Different dalam bahasa Inggris jih, ya, perbedaan. Jadi ureuëng droeneuh harôh neuakui nyoe ilée, ya. Sabab Wali gobnyan hana geuteurimong peue-peue mantong undang-undang daripada Indonesia. Nyang meunan. Sambung. Teungku Muammar, bar lhée uroe nyang ka u likot, Adun Muammar sendiri nyang peugah bahwa menuju perdamaian nyan ateueh nan rekomendasi Teungku Hasan di Tiro. Kenapa uroe nyoe ka laén neupeugah? Oke, Kanda, bacut. Luar biasa memang, ya. Nah, Bang. Jadi, baroesa. Muammar, Muammar, jawab pertanyaan Teungku Kanda, sebab Kanda kan geutanyong bak lôn. Jadi, mengenai perjuangan Wali lah nyang peureulée tapeugah. Pakon lôn kheun perjuangan Wali gagal? Karena geutueng damé. Perjuangan Wali nyang seuutoh jih Teungku Kanda pisah droe daripada Indonesia, merdeka keudroe dari nyoe. Nyoe ureuëng droeneuh harôh neupeu peue niet Wali. Niet Wali di saat geuperjuangkan daripada 1976, niet Wali, lumpoe Wali adalah untuk merdeka Aceh pisah daripada Indonesia. Tapi lôn tanyong balek bak ureuëng droeneuh. Inoe geutanyoe na merdeka daripada Indonesia? Na negara droe teuh, na terbentuk ka negara droe teuh? Kan hana. Deungon damé nyoe bermakna tanyoe setuju bahwa Aceh nyoe sebagian daripada Indonesia. Jadi buet nyan terulang balek lom keu masa Daud Beureueh. Peukara tanah Aceh nyang ka geujok lé Daud Beureueh keupada Indonesia nyoe, nyoe bahwa nyoe hana taklaim lé, tacok balek geutanyoe, hana tacok lé nyan. Nyoe bahkan PBB pih ka disahkan dari Sabang sampai Merauke adalah batas Indonesia. Kiban cara tanyoe taneuk cok balek tanoh nyoe? PBB ka disahkan nyang boleh peugah. Jadi hana soe lom ureuëng nyang mampu untuk cok Aceh nyoe merdeka. Hana. Bahkan Wali droe geuh, 25 ribée droe bansa Aceh korban masa konflik, gohlom tarumpok kemerdekaan pisah droe daripada Indonesia. Peue perjuangan nyang neupeugah lé ureuëng droeneuh nyoe? Nyang mulia lôn tanyong peue perjuangan nyang neupeugah lé ureuëng droeneuh. Tapi meunyoe perjuangan di bawah NKRI, di bawah Indonesia, yes, ilôn hana lôn bantah. Neuperjuang ju ureuëng droeneuh. Memang ilôn pih ureuëng nyang mencintai kedamaian, lôn hana galak muprang. Nyang peureulée peugah lé ureuëng muprang-muprang awai nyoe. Peue tujuan ureuëng muprang awai? Peue perjuangan ureuëng-ureuëng nyang muprang awai? Perjuangan ureuëng nyang muprang awai hana laén tidak bukan adalah untuk merdeka Aceh. Cuma lôn tanyong bak ureuëng droeneuh, Aceh na merdeka? Na pisah daripada Indonesia? Hana. Bahkan ureuëng nyang berjuang awai, nyang hareuem tabek bendera merah putih, inoe sama-sama tabek bendera merah putih. Inan ilée, tetap seumangat dan istiqamah ureuëng droeneuh. Pertanyaan yang kedua, apabila meuhase Aceh na bendera tersendiri, na lambang tersendiri, meunyoe lagu ka na, nyan bak droeneuh siban pandangan, Aceh peue ka merdeka, peue gohlom? Meunoe ka na KSP, nyang ikheun nanggroe merdeka kiban. Leumboi sa lé na bahasa droe teuh sendiri, memang ka na bahasa droe teuh. Malah na penduduk droe teuh, na wilayah droe teuh, na mata uang droe teuh. Meunyoe mantong tangui RP, mantong tapakek KTP Indonesia, bermakna tanyoe mantong berbangsa negara Indonesia. Jadi, meunyoe masalah bendera Teungku Kanda, meunyoe masalah lambang nyan, inoe nyang peureulée peugah lé. Meunurot lôn, lambang bendera merah putih adalah separatis. Hana jeuet, sebab pakon? Sebab nyoe saboh lambang pembangkangan nyang geupeugah lé Teungku Hasan Muhammad Syiek Tiro terhadap pemerintah Indonesia. Nyoe bendera merah putih, bendera bintang buleuen adalah separatis, kecuali peugöt lom bendera burak, peue kheun, alam peudeueng. Nyoe bendera alam peudeueng Teungku Kanda, di saat tanyoe tamé u luwa nanggroe, terutama lé nanggroe Belanda, nyoe diakui bahwa tanyoe ureuëng Aceh. Tapi di saat tanyoe tamé bendera, peue kheun, bintang buleuen nyoe, nyoe ikheun lé Belanda. Awak droe keu dari pane? Where you from, itanyong. Ya kan, hana asing dengan bendera perjuangan nyoe. Nyang peureulée lôn peugah Teungku Kanda, nyang peureulée lôn peugah baroe Teungku Kanda. Mengenai lambang bendera tidak menjamin bahwa tanyoe ka merdeka. Meunyoe mantong tanyoe tamat RB, mantong-mantong meulambang Pancasila nyan bak tanyoe. Ya, ina ilée Teungku Kanda. Na pertanyaan laén? Tanyong ju. Kanda, bacut. Kanda, Kanda, bacut balon. Kanda, Kanda, bacut balon. Apa dia sesuai realita yang terjadi di lapangan. Lagak, ilôn peugah perjuangan nyoe, perjuangan lagak pertanyaan droe, pertanyaan droe galak, Kanda, masalah perjuangan nyoe. Bacut lé. Tumi lé, tumi lé, tumi, tumi lé, tumi lé TKI. TKI tumi lé. Jadi bunoe. Wah, jadi pertanyaan droeneuh lagak Kanda nyoe lé. Nyan ban geupeugah lé si GAM nyoe bunoe, bahwa jih Wali han geuteurimong damé. Wali hana geutem perdamaian nyoe, Wali ingin merdeka. Nyan ban, dan baroesa, malam baroesa geupeugah lom, Wali sendiri nyang cok damé. Nyan ban, dan na roh ayah jih sendiri nyang cok teken damé nyan. Nyan ban. Jadi, su droe nyan hai Amar, watée ka peugah lumpoe Wali merdeka, watée ka peugah bendera separatis, arti jih ureuëng-ureuëng GAM nyan, teumasok Wali nyan adalah separatis. Kan bahasa-bahasa nyang sangat hana etis ka teubiet buet droe nyan. Nyan ban. Ka lheueh droe bak kaca lé, soe gata watée ka peugah ba nyan. Lheueh droe lé, soe gata watée ka peugah ba nyan. Bercerminlah, bercerminlah. Lihat fisik anda, lihat kepintaran anda, soe gata. Nyan ban. Oh lagée nyan kheun peureséh lagée peuet blaih gaki, oh ka peugét droe. Nyan ban. Nyoe keutika na TKI di luar negeri sana mempeukabeh perjuangan. Adun, Adun R. Bacut, bacut lé Kanda, Bang Kanda, bacut lé Kanda. Kanda bacut lé. Pot sakai pakai, pot sakai pakai, Mama. Ya, LGBT, lah mampu tapeugah kan. Jadi, lôn hana galah sagai lagée bahasa jih bunoe kan. Lumpoe Wali merdeka. Nyan saboh lé bahasa jih bunoe. Hah? Lumpoe Wali merdeka. Ka geujak peukabeh Wali lé jih. Nyang keudua, bendera nyang geupeujuangkan lé Wali nyan adalah bendera separatis. Arti jih peue? Seluruh ureuëng peujuangan nyoe adalah separatis. Nyan bahasa jih, boh. Nyan bahasa jih. Meunyoe jak klaim dari Indonesia, Indonesia memang ka menganggap nyan adalah separatis, oke. Nyan hal-hal nyang wajar bagi blah deh, karena lawan. Indonesia ngon GAM nyoe adalah lawan. Wajar-wajar mantong. Lawan nyoe menganggap perjuangan Aceh nyoe adalah perjuangan separatis. Tetapi sangat disayangkan ketika na ureuëng mengaku-mengaku droe ureuëng Aceh mengatakan bendera Aceh nyan bendera separatis. Artinya mengakui ureuëng-ureuëng dalam perjuangan nyoe adalah separatis. Nyan ban jadi kapasitas droe hana hai Amar inan. Droe nyan hanya adalah salah sidroe TKI dideh nyang di luwa nanggroe nyang ingin memperbaiki kualitas hidup diri droe keu maséng-maséng, keluarga droe. Jadi bék menyampaikanlah hal-hal yang sangat bodoh. Nyan ban. Ini nyang mantong lah dari sikeup jih mantong ni. Kiban sangat-sangat lagée aneuk miet nyoe lé. Bacut, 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 bacut. Hai, bék lé, bék dawa, bék dawa, bék dawa lé. Maksud jih meunan, memang lagée Bang Muammar peugah, tapi memang yang terjadi di lapangan hari ini memang itu realita. Bang Mumun, Bang Mumun. Kalau kau beutôi lagée nyan realita, emang beutôi nyan nyang terjadi selama nyoe dan nyan nyang tateurimong selama nyoe. Nyang peureulée tapeugah, bék dijak peukabeh. Bék dijak peugah lumpoe Wali merdeka. Droeneuh peue lagée kan sidroe ureuëng tuha pih. Droeneuh setuju watée dipeugah lumpoe Wali merdeka nyan? Meunyoe posisi perjuangan memang nyan ada kesalahan kepada Muammar, itu dia, itu kan bahasa dia. Iya, kritiklah dia, kritik dia. Jangan mengiyakan, jangan membenarkan, bék membenarkan. Droeneuh pih ka sama lagée si Amar nyoe cit. Mah, ka lôn terang. Ya, ini hana masalah. Cuma benar, yang memang hana cocok sagai, ya, sama ni. Memang hana utak sagai. Nah, deungoe lé, deungoe lé, ongkem ye. Deungoe lé. Memang hana utak. Meunoe, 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 baik diserang pribadi ureuëng, apa? Host Prai. Prai, Prai, host, Prai, host, nyak deuh lé si RI awak pakai akun fake nyoe. Eh, ikai buat akun fake. Nampak, Prai jih nyak ingin lé. Nyan, silakan ingin ureueng Aceh. Nyan. Nyan kameng-kameng TKI Malaysia ini. Oh, mai ro ko, ieu simbol ro kon ro, ieu lambang ro kutok bacut bai di ieu. Ngon ulok na bak jih, ngon bangai na. Ke bak ieu lambang jih depu ro kon ro kan awak pane kan. Jadi kutok mantong bai depu. Alah, ya apa. Inoe peue lom tuléh nyoe? Berilmu. Ya, betul. Hai, Muhammad, hai, Muhammad, ka peugah berilmu, beriman, beramal. Bukan ngongkon ni, bro. Halo, halo. Memang luar biasa, Bang. Bang Haji kan. Hireuen cit, maka Bang RRI nyoe ingat geulayani, meunoe, Bang Raja, lôn hireuen cit ka geuteupeue bak Teungku Muammar memang kadang-kadang kurang sehat, kan. Tapi Bang RRI nyoe tapi gelayani. Ka tu, boleh. Kurang sehat nyoe. Ka tu biji kurang sehat nyoe. RRI ka deungoe lé, barô peugah Muammar bahwa awak agam mandum jak peugah laporan bak polisi. Peue beutôi nyang ka Muammar ka peugah lagèe nyan? Beutôi. Beutôi. Ji ureueng sakét ji. Ji ureueng sakét roti. Ji ketika na ureueng sakét nyoe hana iteupeue droe sakét, nyang keu nyan. Jadi, ya, pahami keudroe lah. Oke lah, Kak Ratu. Mulai saat nyoe ka lôn pahami bahwa jih ureueng sakét. Oke, Kak Ratu. Gèt, gèt, gantoe-gantoe STM ka haba lé, siap apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye Teungku STM? Peugah haba bacut. Gèt, gèt. Nah, nyoe kan ka 2025 awal tahun nah. Bahwa 2024 tanyoe na kubu masing-masing kan. Wajar tanyoe meudawa keu diri masing-masing kan. Jadi nyoe kan ka hana lé masa pilkada, masuk awal tahun 2025, pakon hana peusaboh pemikiran bahwa saji bèk tapeukabeh nyang peue peugah lé rakan-rakan tanyoe kiban cara Aceh Merdeka. Kiban cara Aceh Merdeka. Jadi bèk na rasa putus asa lagèe ban Teungku Muammar peugah kan. Sayang, pakon tanyoe pingin Aceh Merdeka, karena hana ketidakadilan bagi seluruh rakyat Aceh. Jadi nyan hal-hal yang wajar. Jadi bèk na bahasa beukabeh patah seumangat awak Aceh. Sama-sama semangat lah, ayolah, nyoe hana lé masa pilkada tanyoe sama-sama.